So now that thing is are go satwa chi ao. Number 3, be kind and help others. Be kind, genawa and help others. Achadu ko kuniba. Treating everyone with kindness is another key element of happiness. Treating everyone with kindness, Jena Jena Lurigo Sasanje Hare is another key element of happiness. Pyoshi Mude Nautet, Lojet Kupsibare. Acts of kindness have the potential to make the world a happier place. Acts of kindness, Jena Jene Nubinyat Yatakuha have the potential Swambaka Shibare to make the world Kawajiku Pilopu a happier place. Pomo Pyoshendo Niyataku Pipuye Swambaka Shibare. According to studies by psychologists in different countries, when you help other people, it is not only good for them, it also makes you feel happier. According to the study, Lilamuya by psychologists Sabinyashinriye Lilamuya in different countries. Time be Didi Machine or Sabinyashinriye Lilamuya swing. When you help other people, a child will go kunire kama, it is not only good for them, it also makes below body you feel better. You feel happier. Mingo boy Pyoshin only below bibale. A new survey has also revealed that generous people are happier and healthier than those who are not. A new survey, Lila Sanchez Deku, has also revealed Topo Piata Bibabi that Baole Soro. Generous people saying Kaune Duriha are happier, Boye, Pioshene, and healthier, Boye Le Jamare, than those who are not. Saying Macaune Durite, Bobido, Pioshene, Jamare Hago, Lila Sanchez Kuga, Topo Piajaga Bibabi. The idea is that generosity gives them a nice, warm feeling when people say thank you and show appreciation. The idea is that is that generosity the border jijin saying county gives them a nice a nice mondo one nutrient feeling kanzajago belime. When people say thank you. Luriga Jesu Bello Biambiore Kama and Bilushin show appreciation a thing map you jingo, Piatare Kama, Druha, Gaumombido, Nutrito Kanzajago, Yashi Balime. Number 4 Satoya. Number 4. Don't be envious of other people. Achadurego, Manalo, Mapipane. The biggest barrier to happiness is envy, which is a state of desiring other people's quality, possession, opportunity, etc. The biggest barrier to happiness, Yoshimude, Ajimazondo, Ahan Dagado, is envy, Manalu Zapipare, which is Lagaha Swimpi, a state of desiring other people's quality. Achaduri, Yi possessions, Bainsai opportunity, etc. Asashi the Pindogo is a state of desiring, Logenide and Nitati Pipare. Diniama shock question Shibare. What is the biggest barrier to happiness Lupisi? What is envy Lupisi? Clear Pida on Legend Tabu Lobare. Sabai the Kujinzi Aumale, Mina and the shock question in a legend warrior shock question you go say Auma, Kala Chambido, Popiat Habare. Satome, in your school or workplace, you will find yourself around people who are doing much better than you are. In your school or workplace, may a Jama to him ho loquema solution. You will find yourself Meko Mentally around people Lubo Lema who are doing much better than you are. Min lo da tap poka or lonely Lurie Lema Mingo me, really me. In that case, I look Piatima. The location I if you try not to judge yourself against other people, you will certainly be happier. In that case, I look inside you will try. If you try not to judge yourself, Mingo me, Piamido, Moeban Weban Majozabu soyin against other people, Chadurin and Nation Bido Mingo me, Moe Pambu soyin, you will certainly be happier. Meha, Deja Bago Bobido, Pioshan Lavalime. People who are envious of others are more likely to experience negative emotions such as inferiority, dejection, and depression.
People who are envious of others အခြားလူတွေပေါ်မှာမနာလိုစိတ်ရှိတဲ့လူတွေက are more likely to experience ပိုမိုပြီးတော့ကြုံတွေ့ရလိမ့်မယ်။ဘာတွေလဲဆိုတော့ negative emotions အဆိုးမြင်တဲ့စိတ်ခံစားချက်တွေ such as ကဲ့သို့သော inferiority တိမ်ငယ်မှုတွေတိမ်ငယ်ခြင်းတွေ rejection စိတ်ပြတ်ခြင်းတွေ and depression စိတ်တက်ကြတာတွေကိုတွေ့ကြုံလာရလိမ့်မယ်။ The best thing you should do is trying to replace envy with such positive emotions as sympathy or empathetic joy. The best thing you should do မင်းလုပ်တဲ့အကောင်းဆုံးသောအရာကတော့ is ဖြစ်ပါတယ် trying to replace အစားထိုးကြည့်ဖို့ကြိုးစားပါ envy မနာလိုစိတ်ကို with such positive emotion အကောင်းမြင်သောစိတ်ခံစားမှုတွေနဲ့ as ကဲ့သို့သော sympathy စာနာစိတ်လိုကဲ့သို့သော or ဒိုဒီမဟုတ် empathetic joy ကိုချင်းစာစိတ်အစရှိသဖြင့်အကောင်းမြင်တဲ့စိတ်ခံစားချက်တွေနဲ့မနာလိုစိတ်ကိုအစားထိုးဖို့ကြိုးစားပါဒါမှလည်း short question မေးလို့ရတာပေါ့နော် What is the best thing you should do to replace envy ပေါ့မနာလိုစိတ်တွေကိုစားထိုးဖို့ရန်အကောင်းဆုံးအရာကဘာဖြစ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါဆရာတို့ဘာနဲ့အစားထိုးရမှာလဲဆိုလို့ရှိရင် positive emotions တွေ as sympathy or empathetic joy ဆိုတဲ့အရာတွေနဲ့ဖြည့်ပေးရပါမယ် So number 5ကိုဆက်သွားရအောင် have better physical and mental health have ရှိပါစေတဲ့ better ပိုကောင်းသော physical ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာ and mental စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ health ကျန်းမာရေးရှိပါစေတဲ့ good health also is vital for happiness ပျော်ရွှင်မှုအတွက် for happiness ပျော်ရွှင်မှုအတွက် good health ကျန်းမာခြင်းဟာလည်းပဲ also is vital အရေးကြီးပါတယ် it is undeniable that healthy people are happier than those who are not. It is undeniable. ဒါဟာမငြင်းနိုင်ပါဘူးတဲ့ that ဘာလဲဆိုတော့ healthy people ကျန်းမာသောသူတွေဟာ are happier ပို၍ပျော်ရွှင်တဲ့ than ဘယ်သူတွေထက်ဆိုတော့ those who are not မကျန်းမာတဲ့သူတွေထက်ပိုပြီးတော့ပျော်ရွှင်တယ်ဆိုတာမငြင်းနိုင်ပါဘူး To achieve true happiness you must be fit both physically and mentally. A happy person has better physical and mental health.To achieve true happiness to achieve ရရှိဖို့ရန် true happiness စစ်မှန်သောပျော်ရွှင်မှုကိုရရှိဖို့ရန်အတွက် you must be fit မင်းကိုယ်မင်းကျန်းမာနေရမယ် both physically and mentally စိတ်ရောကိုယ်ရောနှစ်ခုစလုံးကျန်းမာနေရမယ် a happy person ပျော်ရွှင်တဲ့လူတစ်ယောက်ဟာ has ရှိလိမ့်မယ် better physical and mental health ပိုကောင်းသောရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကျန်းမာရေးအခြေအနေတွေရှိလိမ့်မယ်It is widely known that your mind and body are closely connected. It is widely known ကြည်ကြည်ပြန့်ပြန့်သိပါတယ် that your mind and body မင်းရဲ့စိတ်နဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာ are closely connected. နီးကပ်စွာဆက်နွယ်နေတာကိုကြည်ကြည်ပြန့်ပြန့်သိကြပါတယ် If you feel stressed out, you are likely to experience fatigue and muscle tension. If you feel stressed out, မင်းဟာစိတ်ဖိစီးမှုတွေကိုခံစားနေရမယ်ဆိုရင်တော့ you are likely to experience မင်းဟာတင်ကြုံတွေ့ရပွဲရှိတယ်တဲ့ဘာတွေလဲဆိုတော့ fatigue and muscle tension fatigue ပင်ပန်းနွမ်းနယ်မှုတွေ and muscle tension ကြက်သားတောင့်တင်းမှုတွေကိုတွေ့ကြုံရပွဲရှိပါတယ်ဗမာစကားပုံမှာရှိပါတယ်ဗါတဲ့လေစိတ်ထောင်းနဲ့ကိုကြည်ဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်ပြီဆက်သွားမယ် similarity အလားတန်တူစွာပဲIf you feel happy and calm, you are likely to have more mental energy and more physical vitality. Similarity, လာတူစွာပဲနော် If you feel happy and calm, happy ပျော်ရွှင်နေမယ် and calm တည်ငြိမ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် you are likely to have မင်းဟာရရှိနိုင်ခြေရှိပါတယ် more ပို၍ကောင်းသော mental energy စိတ်စွမ်းအင်တွေနဲ့ and more physical vitality ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာတက်ကြွမှုတွေကိုရရှိလာပါလိမ့်မယ်So number 6ကိုဆက်သွားရအောင် Number 6 have a feeling of contentment ကျင့်တဲ့ရောက်ရမှုတွေရှိပါစေ Contentment is the key to happiness. People who accept what they have are happier than people who crave for more career success and money. Contentment ကျင့်တဲ့ရောက်ရခြင်းဟာလည်းပဲ is the key to happiness ပျော်ရွှင်ခြင်းရဲ့တော့ချက်ပဲဖြစ်ပါတယ် People who accept people လူတွေ who accept လက်ခံထားတဲ့သူတွေ that what they have
သူတို့မှရှိတဲ့အရာတွေကိုလက်ခံထားတဲ့သူတွေဟာ are happier ပို၍ပျော်ရွှင်တဲ့ than people လူတွေထက်ဘယ်လိုလူတွေထက်ဆိုလို့ရှိရင် who crave for more career success သူတို့ရဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုမှာပို၍အောင်မြင်မှုတွေနဲ့ and money ငွေတွေကိုမတ်မောကြတဲ့သူတွေထက်ပိုပြီးတော့ပျော်ရွှင်ကြပါတယ် A recent survey shows that the simplest things in life are the most important for you. A recent survey မကြသေးခင်ကပြုလုပ်ထားတဲ့ survey လေးလာချက်တရဆိုလို့ရှိရင် show ပြသထားတယ် that ဘာလို့လဲဆိုတော့ the simplest thing in life ဘဝမှာအရေးရှင်ဆုံးအရာတွေက are the most important for you မင်းအတွက်အရေးကြီးဆုံးဖြစ်ပါလိမ့်မယ် You tend to be happy with simple things like a walk in the park, a beautiful sunset, and an evening with a friend. You tend to be happy. မင်းဟာပျော်ရွှင်သဘောကျနေမှာပါတဲ့ with simple things ရွှေရှင်တဲ့အရာလေးတွေ like ကဲ့သို့သောဘလို့အရာတွေလဲဆိုတော့ a walk in the park in a park ပန်းခြံထဲမှာလမ်းလျှောက်ခြင်း a beautiful sunset လှပသောညနေခင်းကိုကြည့်ရှုခြင်း and an evening ညနေတစ်ခု with a friend တငယ်ချင်းနဲ့အတူချိန်ကုန်လိုက်ခြင်းဟာဒီလိုအရာလေးတွေကလည်းပဲမင်းကိုပျော်ရွှင်စေမှာပါတဲ့ It's true that people need to have reasonable amount of material possession but wanting more than what is necessary breeds greed and frustration It's true ဒါဟာမှန်ပါတယ်တဲ့ that ဘာလဲဆိုတော့ people need to have people လူတွေဟာ need လိုအပ်တယ် to have ရှိဖို့ရ a reasonable တင့်တယ်မျှတသော amount of material ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကို material possession နော်တင့်တယ်မျှတတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာပမာဏတွေကိုရရှိဖို့ရန်လိုအပ်တယ်ဆိုတာတော့မှန်တယ် but သို့တော်ညာလဲ wanting more than what is necessary လိုအပ်နေတာထက် wanting more ပို၍လိုချင်နေခြင်းဟာ breeds greed and frustration လောဘနဲ့အလိုမကျမှုတွေကိုဖြစ်လာစေပါတယ်ဆရာတို့သင်ခန်းစာဒီနေ့ဒီလောက်နဲ့ပဲနားပါမယ်နောက်ထပ်သင်ခန်းစာတွေမှာဆရာနဲ့ပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြရအောင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်